Kodi fasting imathandizira chani kapena imathandiza chani fasting? Akhristu ambiri saziwa phindu la fasting. Tandimvesereni. Kodi fasting imathandiza chani? Nambala 1, fasting imathandizira kukhala wamphamvu moyo wauzimu. Chimene chimachitika ndichi: pamene munthu ukusala, thupi lako limakhala lofowoka, pamene mzimu wako umakhala ndi mphamvu. Komanso china chimene ndikuyenera kudziwa ndichi: Mzimu Woyera sikuti umadya nsima, sikuti umadya mpunga kapena umamwa tii, koma Mzimu Woyera umadya fasting kapena mawu. So nthawi iliyonse pamene munthu ukusala, zimapangisa kuti thupi lako likhale lofowoka koma mzimu wako ukhale wamphamvu. So ngati mzimu wako ndi wamphamvu, pamakhala povuta kuti Satana akugonjese. Nambala 1, fasting imabweretsa mphamvu ya uzimu. Nambala 2, fasting imatsegula maso a uzimu. Nambala 3, fasting imatsegula makutu a uzimu. Ngati ukufunisisa utamaona mu uzimu, paja si wina aliyense amene amaona mu uzimu ndi prophet. So ngati ukufunisisa kuti uziona mu uzimu, chisisi chake uzikonda kusala kudya, chifukwa fasting imathandizira kutsegula maso a uzimu komanso makutu a uzimu. Cha nambala 5, fasting imathandizira kubweretsa msanga mayankho. Nchifukwa chani fasting imathandizira kuti mayankho abwere msanga? Fasting munthu amene akusala amakhala chifupi ndi Mulungu nthawi zonse. Munthu pamene ukusala sungatukwane, sungapange zinthu zosakhala bwino. Ndi chifukwa choti umakhala chifupi ndi Mulungu. Mulungu amatikonda koma amadana ndi uchimo. Nthawi zambiri timapemphera, Mulungu amaganika kuti yankha ifa timakhala tili mu uchimo. Ndifake tikalowanso mawu akunena kuti pemphero la munthu ochimwa limangopanga phokoso pamaso pa Mulungu, pamene pemphero la munthu olungama limachita kwakukulu pamaso pa Mulungu. Pamene tili pa fasting, zimapangisa kuti ubale wathu ndi Mulungu ukhale bwino. Ndipo nthawi imene tili pa fasting tikapemphera timayankhidwa mwansanga, chifukwa timakhala tili mchannel yabwino ndi Mulungu. So pali maphindu ambiri amene fasting imabweretsa. Some of you mukudandaula kuti ineyo moyo wanga uzimu unazilala, unafowoka, sindipemphera ngati mene ndinkapempherera kale, sindisala kapena sindiwerenga mawu mene ndinkawerengera kale ku church. In short, ndikangomva za Mulungu I feel weak. Fasting imathandizira